Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, présidente moɗon Mariam Touré, journaliste jaakiɗo ka meɗen Mamou. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, miɗen weltani julɓe Allah ɓen fof, miɗen salmini on ko fota wona seeɗa. Musidɓe, on accanay lan hakke. Ɗon anndi ko jawo natana. Ɗon anndi émission ji men ni ko yowodiri ko e cellal ngal, haray ko ɗum woni e jokkude e weltagol miskinaaɓe ɓen. Kono hannde ka meɗen Mamoun ɗo, hiɗen heɓi ɗo huunde, tawata nden ɗon huunde ko ma hollen nde, ko ma mantoren nde, parce que ko huunde tawata no wondani e julɓe Allah ɓen cellal e ɓantal hoore. Musidɓe, regardez-moi l'hôpital régional de Mamou. Regardez l'hôpital. Ça fait plaisir, hein? On peut faire ça? Eh bien oui, regardez combien de fois l'hôpital de Mamou est propre. On peut faire ça? Et je suis avec docteur Serende. Docteur Serende fait partie de la direction. Lui-même, il va se présenter à nos millions de partenaires et on va l'écouter. Il va nous faire visiter ce bâtiment. Hein? Ce bâtiment. Dorénavant, c'est ici qu'ils vont hospitaliser les patients. Milan andi population Mamou no fini no faami. Parce que fii honɗum, hannde sa ari Mamou ɗo, j'avoue que laaɓal ngal ko ɗum ɗon taw woni la première des choses. Regardez-moi ça. C'est comme si on était dans une cour présidentielle. C'est ça, non? On peut faire ça. Je suis avec docteur. Docteur, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ɗon e jam? Jaram. No hay fii? Bon, hannde ɓay mi ari ɗo, miɗo addina on ɗo fii ka ophtalmologie ɗo, ophtalmologue ɓe ɓen ɗo. Min mi ɓay mi higan laaɓal ɗo. Ɗum ɗo vraiment gila fuɗɗi ka meɗen, julɓe Allah ɓen no apprécier muraadu moƴƴuru. Minen winda wola en, si min yii ɗum ɗo, ko ma min mantora. Parce que ko fii Lagine. Haray non hannde, min yo mi yewtu on ɗo, mi jonna on konngol, holla non en julɓe Allah ɓen fof. On va en même temps visiter, hein? Oui, on va. Bien, docteur. Ay, ko non akete ɗo? Eyyo. Min innde an nden ko Mamadou Aliou. Eyyo. Innami docteur Serende, ka laɓtaani e mawɗo Mamoun ɗo ɗen. Bien. E, alhamdulillahi rabbil alamina, hanki hari o tigi no ɗo. Hannde kadi o tigi no fewndi ka fewndi ɗo. Waaw. Hecci hanki haa hanki hari en anndi ko fewndino. Hari laɓtaani on sa ari ga, a feggoto ka yarata, ka tippirta o, ka yarata o. Kono e moƴƴere Allahu, e yiɗugol e enen Mamoun ɗo, Allah waɗi en ɓeyditike. Très bien. E ngal kadi. Eyyo. E ñande o ñande, e ɓe wonɓe yeeso men, no anndutude fii men, ɓe ɓeyditana en. Hanki hari ko radioji wonno en alaa, ko échographie ji woni en alaa, jooni ɗum ɗo fof hiɗen ɗo, no woodi ɗo. Hanki hari en mari ɗo sattendeeji buy. Eyyo. Wano ka boobo ɓen waaloto to ma a yahay e saalji ɗin, tawa ko ɗiɗo tato, ko ɗum woni ton. Eyyo. Jooni non fewndo ka fewndiɗen ɗo, en heɓii ɗo cuuɗi hesi kadi. Waaw. Et c'est très joli. Ɓe udditani en ɗo hannde, o laɓtaani ko wonɗen e yi'ude ɗo. Waaw. Ɗum ɗo ko fii ka waale. D'accord. Ɗum ɗo ko fii men enen, eyyo, jamaa Lagine on. Ko non woni. Fii nawnuɓe ɓen, en yelaaki goɗɗo yo nawnu, kono si o nawni, o ari feccere nden tawo, haray ko laaɓal ngal woni neene cellal ngal. Ko non woniri. Haray ɗum ɗon, en yii ɗum ɗo ko honno woniri hannde. Hanki si tawi ko ɗiɗo waalotonoo e danki, hannde ko gooto waaloto, ma ɗiɗo waaloto e cabine. Ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi. Waaw. Ko ɗin waɗaa ɗo. Donc, c'est des cabines qui sont là. Ko cabine ji woni ga. On peut visiter? Fewndo ɗo ɓe soki. Eyyo. Ɓe yaadi e saabi on, si naa ɗum, ɓe udditayno, ay ko ley e dow. Très bien. Saal ɓurɗo njanɗude on ga ko danɗe ɗiɗi. Ok. Woni e nder saalji ɗin. Bien. Donc, e toilette ji mum fof ko nder ton. Waaw. Goɗɗo jooni ƴettata satalum mum, inna no dogude yaha e Donc, douche ji ɗin ko interne. Ko interne, fof ko nder ton woni. Et je promets que je vais repasser peut-être dans la semaine pour vous faire visiter. Demain. Passera. D'accord. On peut passer demain pour visiter les salles aussi, puisque c'est normal. Oui, oui. On va montrer à la population guinéenne que franchement, il y a beaucoup de changements au niveau régional, notamment à l'hôpital régional de Mamou. Il faut franchement saluer l'effort de la direction régionale et pourquoi pas aussi la direction de l'hôpital. Et il faut même saluer l'effort du ministère de la Santé, hein, Très bien, très parce qu'il faut reconnaître que c'est grâce au ministère de la Santé qu'aujourd'hui vous avez eu le financement pour quand même faire des réalisations, hein. Très bien. Mais il faut surtout aussi saluer l'implication de la direction. Parce que si tawi woni direction impliquanooki, ɗiɗo pigi fof waɗirtaake non ni. Franchement, C'est bien, et nous sommes très contents que vous soyez venus aussi. D'accord. Nous voyons vraiment. Donc, ɗo ɗon hara ko service hombo en mo waɗa ɗo? Ɗo, c'est écrit, vous voyez. D'accord. C'est le bâtiment à chirurgie et ses spécialités. Très bien. Ko opérete kon fof. Waaw. Sengo ka chirurgie ko ɗo ɓe ardoto. Eyyo. Ɓe eggay to woni. D'accord. Ɓe arta ɗo. Ɗo, ɓe wona ɗo jooni. Oui, tous les spécialités, ko chirurgie, ophtalmologie, et comment on appelle, ORL, ɓen ɗon fof ko ɗo arata. Alhamdulillah. Ko ɗo ɓe wallinta. Très bien. Ɗo ko labo on ni ne? Ɗo ko labo. Très bien. Oo ɗoo eɗen anndi woni neeɓitiiɗo. Neeɓitiiɗo oo ɗoo. No woodi ko mi hollata on, e yahay ɓaawo ga. Ouh là là, on peut visiter ça, mes amours. Hari on yaali ɗum ɗoo. Bon, docteur Serende ɗon, à part ɗum ɗoo taw, mi anndina on, docteur Serende, c'est un médecin que moi j'apprécie énormément parce qu'il faut reconnaître que moi j'ai eu à animer plusieurs émissions qui parlent des différentes pathologies, voilà, en langue, surtout avec lui. Ben oui, dans les différentes radios là où j'ai eu à animer, hein, parce que donc, partout où j'ai passé dans les médias, j'ai quand même eu la chance d'être l'animatrice principale de l'émission Santé, émission men Cellal ngal, musidɓe. Je me rappelle de ça, c'est comme si, voilà. Ouh là là. Docteur, souci, hein, ɗoo ko bâtiment hombo? Ɗoo ko bâtiment médecine o. Ok. Ɗoo ko innetee ko médecine spécialité. Wow. Ɗoo ko médecine générale. Ok. E la cardiologie, kippuɓe ɓen fii ɓernde. Ok, c'est bien. Ah, kañum e médecine cardio, ko ɓen ɗoo woni artude ɗoo. Très bien. Ɓen ɗoo kadi, ɓe wallinta to hannde kadi. Wow. Ko ɗoo ɓe wallinta. Docteur yo, Allah jamaaji men ɗin ɓurtu faamude. Allahumma amin. Hara tigi tigi on, hara ɗoo laaɓal ngal kadi tabitay. On tini, parce que ko kippuɗo yo laaɓal tabutu o. Si tawi woni jamaaji ɗin finanaali, welataa fii. Welataa fii. Haray tigi tigi yo meɗen salmini jamaaji ɗin. Yo ɓe ɓurtu faamude, ɓe annda. Ɗum ɗoo ko fii yimɓe ɓe waɗana. Fii jamaa o. Waaw, docteur. Jooni non hiɗe yawde yeeso ɗoo kadi mi holla on goɗɗum. Très bien. Yo, ko ɗum ɗoo, ko fii ɗum ɗoo, ɗi piiji ɗiɗi addi ɗoo hannde, ministre de la santé on fii kippangol en ɗoo ɗe. Ah oui, donc ministre de la santé on arno ɗoo hannde. Ko jooni o yiɗo. Ok, c'est bien. Kono no wowlirɗaa nii, ɗa weltori. Kanko kadi ko non o wowliri. O mooɓi men ɓe, men fof ɗoo, ɓaa luttuɓe ɓen fof yahi. Ɗum ɗon o inni wonaa fii wowlugol e politique. Ɗum ɗon ko menen hakkunde amen, menen kippuɓe labtaani on. Ko non woni. Mais o holli men ko o yi'i ɗoo kon, juhaa mo. No laaɓi. Kono non himo welti, himo welti, himo welti. D'accord. Eh, ɗum ɗon. Alhamdulillah. O waɗi men ɗoo. Haray ɗoo, hanki nun. Eyyo. Hade si goɗɗo sattiraama ɗoo fii heɓugol wano ka opération ji. Boobo ɓen. Boobo he jibintee koy, anndi hari si ɗum jibinaama ɗoo ko rondagol ɗoo naɓa haa Conakry. Ko non woni. Fii heɓugol ko innetee kon oxygène. Oxygène. Jooni non Allah waɗi hino ko ɗoo mon ɗen moƴƴinde. Ah, ko loptaan ɗoo? Ɗoo, hino ɗoo, ɗum ɗoo. Iye. Ɗum ɗoo oxygène on, machine ji ɗin ko ɗoo woni. Alhamdulillah. Nder oo baafe ɗoo. Waaw, ça fait. Ɗoo ko, ɗaa ko ka ɓe watta ton bouteille ji ɗin. Anndi ɗoo jooni si ɓe produit ɓe waɗi ɗon, Dalaba aranay ɗoo, Pita aranay ɗoo, centre de santé ji ɗin fof aranay ɗoo. Donc c'est pour la région. C'est pour la région. Très bien. E ɗum ɗoo fof ɓe yuɓɓindira e ɗii ɗoo bâtiment ji fof e ɗii ley to. On anno laptaan men on, on Mamou, on na région to woni huutodirde, hein? Parce que yimɓe iway e Farana la ɗo jibingol ka. Ɓe iway Dalaba, ɓe iway e Dabola, ɓe iway e Un peu partout. Ɓe iway Farana, woɓɓe iway haa Conakry, ara ɗoo fewndo ɗoo ñawndo ɗoo. Ko non woni. Ɓe iwray partout ɓe ara ɗoo fii ñawndo ɗoo. Haray ɗum ɗon ko ɓaa Allah waɗi ɗo fewndori fewndo ɗoo. Moodi men e weltani yo. No hoolori en. Albarka mo nani. Ɓe arde. Ala ɓurtu moƴƴinde. Ɗum ɗoo fof ko enen jeyi. Alhamdulillah, mi weltanike julɓe Allah ɓe. Ɓaawo ga fof anndi. Ɗoo si tawi woni hara courant no kuɓi. Eyyo. Direct. Moteur on no ɓaawo ga. Waɗani on kadi moteur njano. Moteur min njani. E weltanike kadi, ko non woniri, musidɓe ɓe siwude Mariam Touré, hannde hiɗen yewti ka laptaan meɗen mawɗo, hiɗen addi ɗo nawnuɗo, profituɗen kadi hollugol julɓe Allah ɓen, haray laptaan meɗen on woni ko change, ndaarane laptaan no labira, hara laaɓal ngal kadi no gaa ko fota wona e seeɗa. Cela veut dire que jooni si courant alaa haray? Haray hino moteur o. Ko ɗo direct woni waɗde relais. Laptaan on fof? Oɗo ko fii ɗo on tun, central on. Central on. Ah oui, d'accord, fii oɗo ko fii oɗo tun. Ok. Maintenant, oya no to. D'accord. On ɗon kadi si courant ko fii sande fof ko ɗo woni relais. Alhamdulillah. O groupe wonɗo to. Ah, mi weltanike on, franchement. Moodi effort ji buy o waɗi nani. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Allah yo ɓeydan en. Allah mo amin. Yo Allah jamaaji ɗin kadi finan. Hara tigi tigi on ko ber ko heɓi kon. Entretien ko no ɓuri moƴƴude. Amin. Haray docteur en holli men ɗo piiji bâtiment ji buy. Non menen ko men sonnaaɓe. Ɗon anndi haa jooni meɗen jiidaade. Tigi tigi on haray sunu amen kadi ko fii maternité meɗen o. Ɗum ɗon kadi ko honno fewndori? Ɗon kadi, alhamdulillahi, ɗen anndi ko honno ley to woniri. Eyyo. No jokka haa jooni no golleede ɗon. Aw. Ñande wo ñande ɓe addan ɗen piiji ko ɓeyditiren. Eyyo. Ko gollirtee kon ɗon no heɓaade ley ton. Fii ka accouchement. Ka fii ka accouchement. Très bien. Ka waaletee to jooni, ɗon anndi hari ɗe kaarooje no fusi. Ɗum fof changeama jooni, kaaro o wattaama fof. Alhamdulillah. Bien. E jooni meɗen ƴetti pee kadi. Hay ka wuppe lawɓe fof waɗaama ley ton. Ɗum ɗon kadi ko goonga, mi hii ɗum ɗon. Ɗum ɗon kadi waɗaama ley ton. Jooni na yo goɗɗo hibbu ndiyan ka faalaa o. Waaw. No moƴƴinaa ɗon wasi ko tawi ko ka ɓe rawna gurin. Oui, oui. Janngo si mi ari, hollugol on bâtiment on, mi yaha mi holla on ɗon kadi ka maternité. En toute sincérité, mi yii kadi on bâtiment non, parce que ɗon anndi ɗe balɗe ari ko ɓe ngadduno Fatou jibingol. On m'avait quand même montré, mais hari inauguraka non. Mi hari inauguraka. Inaugurama non? Jooni fof men watti yeeso ke jamaa. Alhamdulillahi. Awa o bâtiment mo yi'uɗon ley ɗo kadi. Fuɗɗaa ɗon ɗa. O fuɗɗaa ɗo ɗo. Eyyo. On ɗon ko fii boobo. Ka pédiatrie? Pédiatrie. Waaw, ɗum ɗon non hiɗen hatonjini e mum. Ɗum ɗon no jokkaa ɗon kadi. Waaw. Ɗum ɗon kadi ko ɗon, ɓen ɗon kadi si tawii lannii ɗon jooni. Eyyo. Ɓe artira e gawni. Moodi ɗum ɗo yimɓe ɓen no hatonjini e cellal ngal, docteur. Yimɓe ɓen no nawni, jamaaji ɗin no sonji. Menen non meɗen anndi ɓay meɗen ka cahe. Yimɓe ɓen no sonji. Foti sa itti goɗɗo ka fulawa addi mo ka laptan, yo annde kay laptan naɓuɗaa mo. Vraiment menen ɗum ɗo no weli men parce que menen meɗen anndi combien de fois nous sommes avec les patients. En toute sincérité, hannde ko addi lan ɗo, miɗo ardi ɗo e yummiraaɓe bumɓe. Ko ɓe men ari ndaarugol, so tawi men waaway tigi tigi on ndaarugol fii gite maɓɓe ɗen. Mais j'ai décidé vraiment de vous approcher fii anndugol konngol mooɗon e fii ko fewndi kon ka laptan meɗen. Men weltori seena mon on. Awa. Parce que meɗen anndi ɗo, ko wallugol men wallito jamaa on. Ko non woni. Ko si a anndaa, a majjay. Ko non woni. Kono sa hollaama laawol ngol, Eyyo. a anndi hara a yahay, hara a majjaali. Très bien. Hara meɗen tori jamaa on, ko ɓe ɓeyditan en wakkilaare, wallindiren gooto tun gayna. Si ɓe nawni, ɓe ara ka laptan. Yo ɓe ar ka laptan. Na ɓe jooɗo ka cuuɗi ɓe inna, "Ah, ɗum ɗo ñawndu." Et puis, ce que j'ai remarqué, il faut reconnaître que, franchement, il y a eu beaucoup de changements. Parce que moi, j'ai envoyé, je crois qu'il y avait un papa qui est tombé malade là. Ɓe duwano opéreede. Je crois que hari ko fii bawle ɗen, hein, je crois. En tout cas, fii prostate, je sais pas trop. Men addi ɓe, mais ce qu'ils m'ont fait payer à la réception là, à la rentrée, c'était vraiment moyen. Parce que, au fait, no wawa prix ji e hottetenooɗi ɗo, jooni tout est, voilà, tout est là. Donc, sa ari, ko beru ko hanuɗa yoɓude kon, c'est ce que tu payes, en toute sincérité. Donc, sa ari déjà, si ɗa ala kadi carte maɗa on, ɗa ari pour la première fois, tu peux t'abonner, waɗa carte ma on, hara si ko fii boboɓe, parce que moi, j'ai ma carte quand je viens, si j'ai bobo ko haa e 18 ans, ɓe nila miɗo waawi inscrire ka carte an ɗo. Donc, ɗum ɗo fof ko modernisation tawata, hino wondi e ɓantal fii population meɗen on. Ɗum ɗo fof ko fii wallitagol en, anndi mi ƴetta ɗum.